السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الأعزاء، عدنا من جديد. في هذا الفيديو غادي نكملو لا غرامير et la conjugaison. إذا السؤال الأول: détermine le type de chacune des phrases suivantes. يعني هنا غادي نحددو النوع ديال هاد الجمل. Le chat est malade. إذا عندنا هنا c'est une phrase affirmative أو déclarative، يعني غير جملة تقريرية أو إخبارية. إذا غنكتبو phrase déclarative، ماشي déclaratif، déclarative لأنها une phrase déclarative. Donne à manger aux bêtes. Donne à manger aux bêtes، يعني هنا كيقولي يعطي الماكلة للبهائم، للحيوانات. إذا هنا كاين ordre، بدينا بالفيرب c'est un ordre. إذا c'est une phrase impérative، يعني كتعطي واحد l'ordre. phrase impérative. As-tu déjà conduit un tracteur? إذا هذه باينة. إذا c'est une phrase interrogative، كتكون فيها دائما phrase d'interrogation. phrase interrogative. Quel beau livre. هنا عبرت على واحد لو سونتيمون ديال الإعجاب. إذا هذه c'est une phrase exclamative. phrase فيها واحد l'exclamation. phrase exclamative. ثم عندنا ليزي لو تكست. ملي كنبداو بالفيرب كنعرفوها اون فراز وكتبان لينا النبره ديال واحد الامر. اذا ليزي لو تكست، قراو النص. اذا هذه سي اون فراز امبيراتيف. فراز impérative. C'est une phrase impérative. Est-ce que vous avez bien entendu? Est-ce que vous avez bien entendu? إذا هذه c'est une phrase interrogative. phrase interrogative. السؤال التالي: transforme les phrases interrogatives suivantes en phrases déclaratives. إذا هنا ملي كيقولنا transform يعني حول، بدل. إذا هاد لي فراز انتروغاتيف، سؤال جمل استفهامية، غادي نحولوهم لجمل إخبارية أو تقريرية. Est-ce que tu sais conduire un tracteur؟ نحيدو هاد est-ce que ونحيدو البوان دانتروغاسيون، غتبقى لنا قاعدة وغنديرو tu sais conduire un tracteur. Un tracteur. Point. Mangez-vous les oranges? Mangez-vous les oranges؟ سمحوا لي راه الحروف كيخرجوا ليا مقادين، انا مخنوقه. اذا عندنا mangez-vous les oranges، غنرجعوا السوجي لبلاصتو، يعني عندنا هنايا لا فيرسيون دو سوجي. اذا غنديروا vous mangez les oranges وغنحيدوا هاد البوان d'interrogation. إذا غنديرو vous mangez les oranges. Ouais. Réécrire ces phrases suivantes d'une autre manière. يعني قلنا نكتبوا هاد الجمل بطريقة أخرى، يعني غتبقى جملة تعجبية يعني فراز اكسكلاماتيف، ولكن نديرو الاكسكلاماسيون بدوطخ مويان. عندنا quelle belle fille، ممكن نقولو comme cette fille est belle. ما ننساوش البوان ديكسكلاماسيون. comme il est joli ce tracteur، ممكن نديرو مثلا quelle، دائما ما نمشوش للصعيب، نمشيو غير لداكشي اللي في المتناول.
quel joli tracteur. Point d'exclamation. إذا هذا فيما يتعلق بلا غرامير. دابا غندوزو لا كونجوغيزون. conjugue les verbes suivants à l'impératif présent. حنا بغينا نحولوا للامر. حنا كنعرفوا الامر ان فيه 3 personnes. كاين deuxième personne du singulier, première personne du pluriel ou deuxième personne du pluriel. deuxième personne du singulier هو tu، ولكن ما كنكتبوش tu، غير كنكتبوا الفيرب اللي كيجي مع tu. عندنا fermer غنصرفوها مع deuxième personne du singulier. اذا غنديروا ferme à la fin e. ferme la porte. عندنا aider تا هو ديال البروميي جروب، تا هو غتجي فيها aide moi. applaudir هنا première personne du pluriel. première personne du pluriel هو نو. اذا غنديروا applaudissons، ما غنديروش نو. applaudissons notre ami. apporter première personne du pluriel. إذا première personne دائما هو نو. إذا غنديروا apportons nos fournitures scolaires. ثم عندنا finir deuxième personne du pluriel. finir deuxième personne du pluriel هو vous. إذا ما غنكتبوش حنا vous، ولكن غنديروا finir مصرفة مع vous. إذا غنديروا finissez votre travail. علاش درنا هنا deux s؟ لأنهم هادو ديال deuxième groupe. applaudir ou finir ce sont du verbe du deuxième groupe. écrit les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. عندنا هنا غنصرفو غير في البريزون. عندنا je ou le verbe parler. إذا غنديرو je parle à la fin e. هنا premier groupe. manger مع il avec s. إذا هنا غنديرو il mange. ردوا البال مع لو فيرب manger إلا صرفناه مع نو خصنا نزيدو واحد الاو. علاش؟ لأن ملي كنديرو بحال هكا لو فيرب manger ملي كنصرفوه مع نو غنديرو نو مونجون بحال هكا، ولكن ما تقراش لينا نو مونجون، غتقرا لنا نو مونغون. كندخلوا ليها واحد الاو هنا باش ما تقراش لينا ك. اذا هنا بلا ما ندخلوها لان اصلا عندنا لو فيرب سورتير غنديرو نو سورطون. نو سورطون ensemble. عندنا vouloir vous voulez. vous voulez consulter sa biographie. tu ou le verbe prendre. إذا غنديرو tu prends à la fin ds. troisième groupe. وماشي كلشي في troisième groupe كياخدو اس في الاخر دي اس في الاخر. اذا troisième groupe خصنا نردو مع البال. وهكا كنكونوا اتينا على اتمام لا كونجوغيزون و لا غرامير. موعدنا في الفيديو اللاحق باش نديرو بقيه المكونات.